Өсөс. Өнньүөс уратахтаата. Икки балыллаах. Төбөн үөһэ. Төбөн үөһэ дииммитэ Давид. Мариялаан. Төбөн көтөх үөһэ. Берме бере төбеле. Төбелен Давид. Стойка. Төбөн үөһэ көтөх дииммитэ. Дима, Дима, өсүйүнэ тахта. Түөн нулга өнньүөс улака иһэр. Дима Сивцев тустубуттара биир минута ааста. Ханна хамнат? Күөх күөҕү хаччы Попов. Ээ, захвакылдан баран оҕорорду. Так, икки балылла ме. Алтан нулга балла. Төбөн үөһэ. Уон баабыллана тиисэ техническэй кайын. Төбөн үөһэ. Давид. Урса деди төбө. Алтан нулга хотторун ээ. Балгыр. Ээ, Икки бал кыһылга. Төбө көтөх. О, дьиде. Төбө көтөх. Икки балыллаана киисэ техническэй ылар. Эй! Атахтатыма эде. Үтүрэ уон секунда қалла. Атака таарыттарыма. Атака таарыттарыма. О, дьиде. Балгы! Стоп! Стоп! Время. Время. Время кэлтэ.